Agar mempersiapkan diri, gelanggang mundur. Dua pasukan memasuki gelanggang. Partai ke-98, Muhammad Rafli Ramadan dari Makkodam Tumbu berhadapan dengan Yulianto dari Kodim Buton, segera ke karantina dulu.